Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami segenap Gardu 0356 Elang Hitam mengucapkan selamat milad buat EBR yang ke-20. Semoga EBR semakin jaya, semakin sukses, dan semakin rempuk selalu. Tangan! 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 Narkoba! Oke. Kenal sama EBR, dia tongkrongannya jauh gander. Kalau musuh emang pantang dia cari, ada yang jual ya terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia kagak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang Amin. Amin, amin, amin. Amin, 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 ya Allah, amin. Buat orang kita. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar, dihajar, Jabodetabek kita rebut. Pak, ada orang bener. Samping ente. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, Pak, Pak. Kita jaga kelestariannya. Jangan sampai di kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau melangkah baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau kita sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun orang Jakarta, udah makmur udah bagi samerate. Jangan lupain pakuan orang Mesir. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar, dihajar, Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar, dihajar, Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar, dihajar. Organisasi kita semakin solid, semakin kompak. Amin. Salawat dan salam. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar, dihajar, Jabodetabek kita rebut. Siapa yang gak kenal sama EBR, dia tongkrongannya jauh gander. Kalau musuh emang pantang dia cari, ada yang jual ya terpaksa dia beli. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai nih kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suke, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun, orang Jakarta. Udah makmur kita bagi sampe rate. Jangan lupa infak buat orang susah. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar dihajar. Betawi rempuk, EBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut.